hommikust, kaunis pühapäeva. Alustame tänast oma elektriauto päeva. Hetkel päeva alguses, vaatan ma numbreid, on 63 km range'i. See on 22%, mis ühtepidi on positiivne, arvestades mõdes siis plaane. Teispidi, see tähendab ikkagi seda, et enne mitut sadat kilometrit sõitu tuleb autolaadima viia. Ja seda me nüüd siis ka teeme. Jõudsin lõunaka taha Eleporti laadjate juurde. Siin on meil valikus tegelikult ka 100 kilovat laadja. Kuid, kuna mul on plaan lõunakas umbes selline tund aega vähemalt veeta, siis ma saan sellest 50 kilovat laadjast tunni aega piisavalt surtsu, et oma järgmisi sõite jätkata. Koguvad võimsust. 20% on sees. Hetkel power kerib 37 plus üles poole. Ühe hetked. Kappigal juhul käib täis tuuridel edasi. 72% sees. Kokku me oleme saanud 40,71 kWh. Hetkel ta annab meile 41, ja ütleme nii, et keskelt 42. Annab korraga sisse, mis ei ole parim tulemus. Kokku 55 minutit, mis me saime 20% pealt. Saime 75 peale. Tegelikult on väga tulemus, sest et ma otseselt ei pidanud oma päeva lõhkuma, et ma saaksin autot laadida, vaid ma ühendasin siis oma igapäevased toimetused autolaadimisega. Käisin, tegin väikse trenni ja samal ajal sain natuke üle 50% akut. See on tegelikult fine. See on tegelikult fine, sest et meil ees on teekond Pärnusse ja selle tee peal tegelikult pausi tahaks teha, vaid tahaks kõnast Audrusse jõuda. Ja edasi siis mõelda juba koha peal, kus järgmine laadimis tsükkel ette võtta. Vaatasin tegelikult Pärnus on 50 kappe, isegi peaks olema kõiks vähene kiirlaadja kapp olemas. Aga võibolla me kannatame ja jõuame Joonitisse hoopis, mis asub Märjamaal. Olengi jõudnud Audrusse. Korraks siin tee peal sadas vihma, mis pole nii positiivne, aga ringi vaadates siis ilm on natukene kahtlane. Ühesõnaga, aga EQC reisust rääkides, siis meil on alles 20% akut, see tähendab siis 62 kilomeetrit. Keskmine kulu hetkel näitab 23,7 kilovatt-tundi kilometri kohta, mis on igavesti positiivne. Üks laadimistsükkel tuleb teha veel Pärnus, aga sellest siis peagi. Ilm tundub, et läheb paremaks. See on positiivne. Aga muidugi, kuna ma jõudsin nii hilja, siis rahe peal on vist üks auto, et väga paljud pakivad ennast kokku. Aga sellegi poolest ma lähen kõnin sinna nurka ja ootame äkki keegi ikka sõidab, sest et ka Audrus ehitatakse siin kõvasti. Mullatööd, porinen, et kuskile väga raja äärde ei kannataks nii kuni minna, mul ei ole peale vesti ka. 70-200 ajal on nüüd liiga pikk toru ka, et sellega väga kaugelt ei saaks neid mehi kätte nii kuni. Aga siin boksiraja alguses on rada suhteliselt liigidale toodud ja on sõike tagasi pööre, kus masinatel peaks külge ees olema küll, nii et võibolla ikkagi mingid pildid saab kätte, vähemalt nüüd isse aja ja kuivab rada ära. Korraval elektriautode juurde tagasi tulles siit mootori müra ja refi suitsu sees siis. Ühesõnaga, mis ma ütlesin?
et väga hea, et mul oli 20% sees akus. Mitte, et ma selle 20% sees oleks mul rohkem range olnud, vaid 20% alates autot laadima hakates kulub mul vähem aega, näiteks 50%-ni jõudes. Ehk siis ma saavutan vähema ajaga kiirema laadimiskiiruse. Ja nüüd sellele lisaks, kui mul oleksid veel akud olnud töötemperatuuril, ehk siis ma oleksin kuskil eelnevalt sõitnud või õhtul laadinud, oleksin ma veel kiiremini suutnud siis saavutada maksimaalse laadimiskiiruse. Aga kuna auto öö otsa seisis, väljas olid sellised nullid ja miinused, siis paratamatult ka kulus alguses natukene aega, et akud üles soojendada ja alles siis, et saaks korraliku poweri sisse. Nüüd on siis see moment, kui peab veel natukene mõtlema hakkama, kuhu sõita ja kuidas sõita. Pärnu keskuses on Eleporti 100 kW laadja. Tuleb minna Pärnu keskusesse. Kõht on ka juba tegelikult tühjaks lenni, et saab väikse söögi pausi teha ja siis jätkata Tallinna poole. Ja ma siis eeldan, et selle poweriga, mis me sealt kätte saame, sellega me saame ilusti Tallinnasse välja ka. Kui ei saa, on alati võimalus proovida joonite laideid, mis jäävad poole peale. No võt, nüüd on jälle nüüd selline olukord, kus kuna ei ole Pärnu keskuse juures kunagi autot laadinud, siis ei tea, kus laadi asub. Et nüüd ma olen sõitnud tiiru peale keskusele. Siin ma nii pole silma hakkanud. Aha, leidsin. Siis kuigi jahtegelt Mapsi järgi, Eleporti Mapsi järgi, juhatab ta kenasti siia, noh, mitte ei juhata, aga ta näitab asukoha mõttes, näitab päris ilust ära. Aga ühesõnaga, nüüd ta jälle siin on, meil keeran ümber ja panen laadima. Neli minutit, 42,92 kilovatt-tundi, see on siis võib öelda, et pool paaki. Eurosid kulus 15,45. Ja vaatame, mis meie range numbrid näitavad. 224 kilomeetrit on meil nüüd siis vahemaad võimalik läbida ja protsentuaalselt on ta meil 68. Tip top! Kõht täis, nüüd sa veel teel asuda. Kiirelt veel enne sihtkohta jõudmist räägiks veel paari punkti üle. Ühesõnaga, mida siis võiks arvestada, kui elektriautoga väiksele tripile minna. Ühesõnaga, appid selgeks teha, ära registreerida, kaardiga juba ära linkida, et püstakusse jõudes saaks ainult käima panna ja seda aega maksimaalselt vähe raisata. Teine asi, ei soovita lasta akusid siis alla 20% või veel väiksemaks. Ideaalne maailm oleks veel 30% hoida, sest alates 30%. Laadimiskiiruse saavutamine toimub veel kiiremini. Kiiruse jälgimine, seda me teame ikka kõik, et püsikiirusega sõitmine on kõige efektiivsem, aga elektriauto puhul 120, aga paratamatult ei ole mõistlik. Kõige parem kulu tuleb seal ikkagist 90 kuni 100 juures. Et EQC ma vaatasin tegelikult 100 spidoka järgi sõites, hoidis kulud veel väga mõistlikuna. Nii et maante peal kellelegi tegelikult jalgu ei jää ja sinu range ka sellest kuidagi moodi ei kuku.
Tagasi Tallinnas. Sõit kulges kenasti. Auto oli imeline. Imeline. Vaatame, statsid küll. Kokku 329 kilomeetrit, keskmine kulu 23,6. Hetkel on veel sees meil 26% jäi alles. See teeb 85 kilomeetrit range'i. Ja kui nüüd võtame ka telefoni kätte, ja vaatame, mis meil siis tänased kulud olid. Lõunakeskuse juures 41 kWh 12,4 eurot ja Pärnu keskuses siis 42,9 kWh ja 15,5 eurot. Ehk siis kokku kulutasin täna 27,9 eurot 329 kilomeetri peale. See on hea. Ehk see on See on praeguste bensiini ja diisli kütusindade juures eks kõige enda otsustada. Aga minu arust on see väga mõistlik. Ja nii palju võib öelda, et ma kasutasin Eleport appi kokku 1, 2, 3, 4, 5, noh, neljal korral. Alexelas kasutasin kaarti. Kõik töötasid ideaalselt, välja arvatud üks kord lõunakeskus juures, kus miski pärast appi ei pannud aparaati käima. Lõpuks läks. Ja kokkuvõtlikult peale neid kilomeetreid elektraautoga saab pikemaid distantsi siin Eesti vahel sõita. Sest olgem ausad, Tallinn, Tartu, Pärnu, ükskõik mis linna sa võtad, ühest linnast teise ei ole kunagi liiga palju, et siis täispaagiga näiteks ära sõita. Ja igas linnas ikkagist vaikselt tekib juurde ka laadimisvõimekust. Ja mida rohkem seda tekib, seda lihtsamaks tegelikult see elu läheb. Ja kui võime öelda, et saaks öösel autot laadida, siis tegelikult on täiesti fine sõita elektriautoga ja vahepeal teda laadida ja siis sõita edasi ja nautida.